Ich bin bei Guglowo. Ah, okay. Na, wir san definitiv net beinand. Also ich glaub, ich bin bei Guglowo. Blablabla. Map gibt's aa net. AK. Ja, super, du hast schon wieder was. Toll. Sechs Bloodbags. Was? Ja, da vorne is das Krankenhaus von Guglowo. Ich glaub, da bin ich damals gestorben. Nein, eben net gestorben, sondern gewesen, ja. Ich hab 10 DMA-Magazine und vier SVD Dragunov-Magazine, aber ich hab kein fucking DMA, warum? Bist du ein scheiß Hacker, gib's zu. Keine Ahnung mehr, wo ich das her hab, das Zeug. Hacker. K98. Ich schreib em Admin jetzt e Mail. Mail. Dass du ein Hacker bist und er soll mir dafür deine DMAs geben. Du hast ja kein DMA, was fangst du damit an, ha? Ja, er soll mir DMA geben. Arschloch. Arschloch. Was rennen da so viele Zombs? Zombs. Zombs. Wir haben uns jetzt schon so eilig, dass wir nimmer Zombies sagen können. Das I sparen wir uns jetzt. Oh shit, shit. Oh fuck, schon wieder. Ach, so viel Zombs. Ja, wie lang hast du denn noch, Novi? Ja, T minus 2 Minuten oder so. Ja, ich bin bei der Barn. Ja, ja. Es dauert noch immer, grad jetzt Zombs. Also es sind mehrere Barns dort. Aber ich bin bei der roten Barn. Voilà. And no one. Ich leg einmal ein paar DMA-Magazine weg. Na, na, na. Hast du einen Rucksack? Ja, natürlich hast du einen, sonst kannst du uns wohl mitnehmen. Hau der DMA weg. Ja. Ja, eh. Findest eh keine. Ich hab eins, ich hab jetzt nur acht. Also, weiß nicht. Das ist der Wahnsinn, wo du das Zeug her hast. Ja, keine Ahnung. Das schaut zu lang aus. Auto kommt. Auto kommt. Jupp. Bleibt stehen. Wo rennen wir hin? Bleibt nicht stehen, fährt da vorbei, oder? Ja. Oh shit, das ist ein Humvee. Oh Gott, eine, oder? Jupp. Versteck dich, versteck dich, der fährt jetzt da und hupt. Oh shit. Okay. Tschüss. Gut. Fahr weiter, ja. Ja, fährt nach Stary, ich geh nicht nach Stary. Ich geh auch nicht nach Stary. Der Arsch fährt mit seinem Humvee vorbei. Bim, bim. Ja, toll. Brauchst du jetzt dann, oder was? Aber dann easy was, das kriegen wir mit dem Essen auch hin. Das passt. Ja, oben steht eh, wie viel Blut, bei 10.000 gib ich dir nix. Gib ich dir nix. 10.000. Ey, Heli! Ja. Fucking hell. Da ist was los. Ja, ich würd sagen, es ist eher jetzt Northwest Airfield worden, oder? Gehen wir zum Devil's Castle. Ja, passt. Das ist genau im Norden. Killed Magic Fletzer with Rangefinder. Da kommt was. Hinter uns. Heli links, ja. So, Heli ist, war mir nicht sicher, ob ATV. Da vorne ist eine Military Base, wo ich grad hinschaue. Also eh links. Oh. Der Heli bleibt genau da stehen. Ja, weil da ist eine fucking Military Base, wo wir grad sind. Shit. Siehst du einen Heli? Na. Der ist direkt über uns, glaube ich. Servus. Ah, ja. Ah, servus, da bist du. Ja, da ist ein Rucksack, cool. Oh Gott. Ja, der landet da jetzt da. Ja, dann schießen wir's. Ja. Mit der, boah! Oh, shit. Okay. Okay, das hat schon jemand anders vor. Am besten nicht bewegen. Ah. Oh shit. Bum, bum. Das sind NPCs, glaube ich, oder? Na. Boah, das ist aber jetzt ziemlich weit hinter uns. Also. Ja, ich hoff, dass er nicht uns jetzt. Ja. Wir waren es gar nicht. Ah, der fliegt um und schaut. Nicht bewegen. Ja, wir sind genau im Kreuzfeuer gelandet, super. Wir können gar nichts dafür. Aber jetzt wissen wir, dass da hinter uns einer ist. Okay, er ist weg. Ja, aber wo ist der hinter uns? Der hinter uns ist da drüben. Der macht mir viel mehr Sorgen. Und wir sollten uns da echt verpissen, eher rechts rumrennen. Ja, gehen wir da um. Weil da direkt jetzt hinter mir, da, also da, wo du grad, wenn du zurückschaust, da siehst du Military Base. Seh ich schon. Ja, schau mal, wie abgefuckt das Händel ist. Schaut das bei dir auch so gestresst aus? Gestresst schon. Das haut den Kopf die ganze Zeit hin und her, schau. Ja, ja, links, rechts. Taugt das Händel. Zombie. Ich renn gleich Vollgas auf in den einen Turm. Ja, passt. Volle Weschen. Wenn du einen Rucksack findest, sag mir's bitte. Weil da sind Zelter und so ein Shit. Oh shit. Okay. Aber ich renn trotzdem gleich volle Wesch auf das. Ja, passt. Renn ich gleich mit. Weil da sind Baracken. Gott. Da ist bestimmt jemand. Wurscht, ich renn da jetzt Vollgas auf. Boah, das ist Baracken. So geil. Shit, die hören sicher die Zombies da. Ja, ich renn in die Baracken. Ah, scheiße, da ist ein Zombie drin. Ich renn da auf und schau. Ja, ich bin in der Baracken. Schau, ob mich wer da schießt. Ja, nicht. Alter. Alter, komm da einer. Wo? Ich hab Kisten gefunden. Kisten. Oh. Wie blöd, leck mich am Arsch. Ah, bist du deppert. Okay, komm gleich. Komm einer, hey. Alter. Und nimm fünf Rucksäcke oder so mit. Stimmt, du hast noch gar keinen Rucksack. Ah, nein, ei, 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 ei. Sepsis Bandage, alles ist da herin. Fuck, Alter, du bist grad schon wieder so laut. Ich versteh es nicht, warum sie immer die. Alter, da sind Kisten heraus. Ja. Masada SD. Ja, da ist alles. Holy shit. Alter Schwede. Ja, da ist auch Masada SD. Kann die was? Okay, da ist ein halbes Magazin drin, da war schon wer. Okay. Ja, aber ist jetzt zumindest nicht da. Sepsis Bandage ist super. Wo bist du in der Baracken? Mhm. Gleich erste Tür links. Achso, das sind eh die von draußen. Das ist ja dasselbe Ding. Was war denn oben überhaupt gelegen? Oh, nix Besonderes, die eine Waffen, die ich gehabt hab. Okay. Fast nix. Boah, der ist voll funktionsfähig, der scheiß Heli. Komplett angefüllt mit Sprit. Ja, dann kennst du dich aus. Ja, aber da können wir nicht schießen und nix. Ja, aber zumindest kann man, ja gut. Wir konnten halt schnell irgendwo hin, ja. Hinfliegen. Ja, da vorne brennt was. Ja, das sind so Road Flares, oder? Ach so, stimmt, ja. Ja, das sind Leute. Da steht einer, oder? Nein. Wirklich? Nein. Also ich seh keinen zumindest. Aber es kann schon sein. Oder es liegt dort einer. Sehr cool. So, ich geh schon mal auf Eject. Wieso? Weil wir gleich abgeschossen werden. Ah. Da unten rennt einer. Wo? Da rennen mehrere. Also Zombies auf jeden Fall. Boah, geht schon los. Flieg, flieg! Ja, ja. Schnell! Ich hab eh Ausweichmanöver. Ja, hat uns eh schon aufgegeben. Sehr gut. Jetzt wissen wir, dass wer da ist. Sollen wir da auf dem Ding landen? Na. Boah, da ist ein Military-Ding. Sind da Zombies? Jupp, sind Zombies. Ja. Ja, dann wohl eher nicht da hin, oder? Na. Also, wir müssen jetzt nicht mit aller Gewalt sterben. Dann fliegen wir halt woanders hin, oder? Tscherno. Nein, ich weiß nicht. Wo kommt man hin? Berenzino. Vielleicht ist tatsächlich in Berenzino was. Da kommt was. Da kommt was. Okay, bereit dich aufs Ejecten vor, der dreht um. Ja. Ich steig amal in die Luft vielleicht. Oh, okay. Geht schon los. Bist du jetzt rausgesprungen? Ja. Never, I will never surrender. Schießt der auf mich wahrscheinlich. Ich steig grad in die Luft auf jetzt. Boah, er steigt da mit mir auf. Schießen sie auf dich oder auf mich immer noch? Er schießt dabei gar nicht. Ich glaub, er will mich unbedingt. Er steigt nämlich viel schneller als ich. Haben sie mich getroffen, jetzt bin ich hin. Echt? Ja. Er steigt grad voll hoch auf. Ich hoff, dass er mich aufgibt. Na, schaut nicht so aus. Killt Superspinne. Super. Ich steig so hoch auf, wie's geht. Ich bin auf 630 Meter. Fuck. Scheiße. Warte, ich bin sitzen geblieben. Ja, aber er steigt mit mir auf. Ja, ja. Du bist viel langsamer als der und du kannst dich nicht erhöhen. Darf man da Air-to-Air-Kamikaze machen? Bestimmt nicht, aber mach's. Okay. Er gibt eh schon auf. Er hat schon gesehen, ich hab nix zu verlieren. Fliegt jetzt weg, der Penner, oder was? Wirklich? Nein. Er positioniert sich halt genau so, dass er mich dann abballern kann. Oh Mann. Ich bin schon auf 850 Meter. Ja, da ist dieser geile Move. Oh weh. 900 Meter. Jetzt fliegt jetzt weg, oder was? Er ist weg. Servus. Wirklich? Servus. Ja, dann gehen wir wieder zur Burg. Ja, wie's du meinst. Schießen wir sie halt alle nieder, oder? Ja, gehen wir vielleicht gemeinsam in Baracken. Ey. Ja. A Kar 98. Alter, jetzt haben wir zwei Buffen, die mit DMA gängen. Und ein Zelt, ja. Das heißt, wir können jetzt echt Krawall machen, wenn ein Heli kommt. Ja, ich mein, es muss nicht unbedingt heißen, dass das dem Heli was tut, aber. Naja, die Wahrscheinlichkeit ist da. Ich muss gleich schießen. Nee. Bist du das? Wo? Ich steh auf der Treppe. Oh. Oh shit, da ist jemand da, da ist ein Bandit da. Wo? Der ist grad da reingerannt. Wo einer? Deswegen hab ich grad gefragt, ob's du das bist. Wo einer? Fuck, fuck, fuck. Der dort, wo die Treppen aufgeht. Bist du das rechts da? Ich renn grad außer. Ich muss weg. Dort, wo die Treppen geht. Ah, ich mein, du warst das. Der ist nämlich einfach an mir vorbeigerannt. In das Gebäude, ah, da rennt er. Ich bring ihn um. Schieß ihn um. Hast du noch? Na. Shit, da rennt er. Da rennt er. Hab ihn. Hey! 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 Can you lift me up? Can you lift me up? Hast du noch? Can you lift me to the Endwaffe? Da ist kein, oh, er steht wieder auf. Todesmeldung, ich wollte grad sagen. Jetzt müsste er tot sein. Ja, jetzt ist er hin. Ah. Why? Ich hab die ganze Zeit auf die Meldung gewartet. Mhm, und ich mir gedacht, mein Scheißding ist auf vollautomatisch eingestellt, aber bin eh froh, weil die hat so einen Recoil, dass die ganze Waffe nach oben. Pff, pff. Ah, geil, Harry. Holy shit, ja, brauchst du Zeug von dem? Ja, schau mal, was er hat zumindest. Ja, dann müssen wir jetzt fast die ganzen Zombies umbringen. Ja, dann machen wir das. Ja, ich renn einmal da auf die Stirn auf und vielleicht kommen sie ja nach. Alter, heftig. Okay, also gingen doch Leute. Der ist einfach an mir vorbeigerannt, der Typ. Ich mein, du warst das gewesen. Der ist echt an mir vorbeigerannt. Beer Can. Sepsis, Kompass. Naja, der hat nicht wirklich so viel. AES 10 hat er. Mal schauen. Also mal so interessant ist das jetzt nicht, was der hat. Kompass hat er, braucht man nicht. Map hat er, brauch ich. Ja. Ich nehm mal. Rucksack hat er auch keinen, okay, das ist ein Fresh Spawn. Ja, ja, das war. Puh. Ja, dann verpissen wir uns da wieder, oder? Ja, verpissen wir uns da. Wo ist das Airfield? Da steht ein fucking Flugzeug. Na, da haben se aber aa e paar so Gebäude hingebaut, ha? Gehn mer da e bissel links, oder? Also da, wo ich renn. Weil direkt von da auf jetzt is vielleicht e bissel zu Dingsti-Bumsti. Also vollautomatisch kann man mit der voll vergessen, hey. Die reißt's in die Luft. Die wird so ungenau. Echt voll schwierig, dass ich den erschossen hab, weil du musst jedes Mal wieder neu zielen nach jedem Schuss im Prinzip. Das is so zach gewesen, deswegen hab ich den auch kaum getroffen, den Typen. Na, Semi is da dann einfach gescheiter. Ma, vor allem mit DMR, Semi brauchst du da auch grad zweimal oder so. Ja, ja, aber in der Stresssituation. Da oben rennt wer, da oben rennt wer, da oben rennt direkt über uns. Oba oder wohin? Nach links um. Okay. Ich schau, dass ich ihn da schieß. Bitte. Bitte. Ein Bandit. Schon wieder einer. Hast du noch? Nein. Ah, Scheiße. Voll den Recoil da. Sieh ihn nimmer. Ja, das is nie gut. Das Problem is, ich hab noch kein einziges Mal gesehen. Also entweder hat sich ausgeloggt oder. Nein, glaub ich net. Ah, da is er. Schieß. Ah, da is er. Jetzt seh ich ihn. Ja. Das is so scheiß ungenau, die Ding. Jetzt kommt er oba auf uns. Ja. Ich glaub, jetzt haben wir ihn, oder? Superspieler killt. Yeah! Jawohl! Ich seh jetzt da auch sonst nix. Nein, sonst seh ich auch nix. Fire Station seh ich auch nix. Aber da unten sind jetzt sau viele Zombies, aber was, das kann wieder so sein wie das letzte Mal. Dass wir halt durchs Abschauen irgendwie. Weil in den anderen Baracken sind ja auch Zombies, also zumindest einen sieh ich da grad. Ja, aber so viel auf einem Punkt, das find ich jetzt schon ein bissel heftig. Ja, schon, aber es is keiner aggro und nix. Boah. Was is los? Was is denn das da ganz hinten? Is das a Kuh oder a Spieler? Ich glaub, da is grad. Seh ich leider net. Bei dem da hinten rennt irgendwas beim Flieger. Okay. Keine Ahnung. Kriecht da net was? Ganz beim Flieger hiebei is irgendwas gerannt. So, nein, das is zu weit weg, da seh ich net hin. Ja, ich renn da jetzt runter, weil ich mag wissen, was das is. Ja, passt. Rennen wir als erstes zu dem Auto oder was? Und dann Ja, ich renn rechts durch den Wald einmal ein bissel am Bogen. Ah ja, da, seh ich dich schon. Bist eh so gut sichtbar. Perfekt. Können wir uns nicht verlieren. Bissel im Schutz der Büsche und Bäume möcht ich halt. Story, Bro. Möcht ich halt rennen. Möcht. Zwei Wildsei rennen da. Siehst, jetzt hab ich dich verloren. Verdammt. Ich hab jetzt ein bissel nach links abgebogen. Ah, okay. Zu die Büsche, also Richtung Auto. Ja. Schon. Heli. Shit, ja. Ja, der fliegt da über uns drüber. Wow, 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 wow. Ich glaub, der hat mich gesehen. Ich glaub, der hat mich gesehen. Shit. Wenn er stehen bleibt, schieß ich ihn runter. Ja, bitte. Na, fliegt der weiter. Fliegt der weiter. Das. Was machen wir jetzt da vorne bei der Baracke? Gehen wir rein, oder was? Ne, ich möcht nur schauen, ob da hinten jetzt wer beim Flugzeug. Also beim Flugzeug ist. Ja, wenn, dann wird doch der schon bei der reingelaufen sein, schätze ich doch einmal. Ja, ich schau jetzt einmal um. Das is a Kuh. Steht a fucking Kuh und a toter Bandit liegt dort. Ah, okay. Harrison, you combat logging fuck. Da hinten huckt einer in die Baam. Okay. A Bandit. Ich probier, dass ich ihn abballer. Schaut runter. Ja. Jetzt hat er sich verpisst. Boah. Holy crap. Shit. Ich glaub, wir müssen. Au! Bin schon angeschossen. Ja, komm um da. Ja, da in die Richtung. Wo, wo? Ja, hinter dem Haus. Ja, ich muss mich verarzten. Ja, renn in die Fire Station oder da viere in das. Ja, in Fire Station, das schaff ich nicht. Wieso nicht? Weil da der Schuss hergekommen ist. Okay. Also ich, boah, bin schon weg. Alter. Ja. Aber ich hab keine Ahnung, wo der hergeschossen hat. Ja, von oben. Also war das der wahrscheinlich, oder? Ja, ja. Bandit, okay. Aber ich weiß nicht, der andere Schuss, das war's der. Nein, das war wer anderer. Was anderes wahrscheinlich. Weil, na, der kann mich da gar nicht gesehen haben. Also das muss ein zweiter gewesen sein. Ja. Du, ich glaub, ich geh dann raus. Ich schau mich da noch ein bissel um. Ja, ja, ich hör da eh noch zu. Tät mich interessieren, ob's da nochmal rauskommst. Alter, 63 Leut von 64. Bist du deppert. Krass. Irgendwer hat da mit einer Stana geschossen. Ja, es war. Du hast doch keine Stana, oder? Ja. Thema. Ja, dann geh ich jetzt auf die Fire Station rein. Ja, da war ich grad hingerannt, da hat er mich dann erschossen. Vielleicht schaffst du das ja. Holy shit, da kommt einer runter von der Fire Station. Das ist ein Zombie, aber das heißt, dass da wahrscheinlich wer oben hockt. Okay. Okay. Ja, es waren ganz sicher zwei Leute. Hey, Binoculars. Bin auf dem Dach von der Fire Station. Ist immer gut. Fehlt dir nie was. Ja, ich bin halt von links komplett offen, da kann jetzt jeder ballern. Aha. Und von rechts vom Sniper-Hügel natürlich auch. Aber mir geht's ja nur um den Typen, der da hinten irgendwo in die Bäume hockt. Ah, dass du den noch mitnimmst. Falls er noch dort hockt. Ich glaub nicht, dass der noch dort ist. Oh, schießt schon wer auf mich. Geil. Hat er dich getroffen? Nein, nein. Sehr gut. Das ist echt überall was los. Piu, piu, die ganze Zeit. Piu. Es könnte natürlich auch sein, dass der gerade in der... Oh! Nein, nein, der schießt von da hinten irgendwo. Shit, da kommt wieder der Heli. Und ich bin da grad ziemlich exposed. Dann schießt er auch noch auf die. Jetzt werden sie sich drum streiten, wer den mitnehmen will. Bleib ich auch nicht stehen. Vor allem, das war, glaub ich, ein Heli mit Munition, wenn mich nicht alles täuscht. Ja, ja, aber er ist weitergeflogen. Gott sei Dank. sei Dank. So, wo is der Sandler? Oh Mann. Vielleicht schleicht er sich aa. Ja, ich glaub aa, dass er sich eischleicht, vielleicht. Ah, okay, jetzt hat er wieder geschossen. Okay. Da rennt grad. Ah, ja, jetzt weiß ich, wo er is. Jetzt weiß ich, wo er is. Die Zombies. Lead the way, Zombies! Lead the way! Sieh den Typen net. Zombies sin grad voll aggro worn da. Okay. Aber haben's net gecheckt, wo sie hirennen müssen. Also da hinter dem Ding bin ich sicher, hinter der Mauer auf der Fire Station, aber sobald ich außerrenn, piu, piu, schlagen die Schüsse ein. Ja, das macht noch ein paar Mal so, vom Hund kann ich nicht so. Leck mich am Arsch, hat jetzt einen Schnäuzer gemacht. Holy crap. Okay. Oh, ich glaub, ich weiß, wo er is. Ja, da is doch hinten immer noch zwei Typen. Jo, da is er. Jetzt hat er mich getroffen. Shit, jetzt kommt da noch ein Fahrzeug. Kommt grad mit vollem Karacho ein Nissan daher. Fetzt voll übers Airfield, voll auf der anderen Seite wieder runter. Saugeil. Ja, ich kann da nimmer runter. Musst du ausloggen. Auf der Fire Station, guter Plan. Ich schau mal, ob ich mich da schießen kann. Jupp. Oh. Hat er dich? Jupp. Hat mich getroffen. Okay. Der Server laggt grad voll brutal. Okay. 2400 Blut. Okay. Ich geb mir da jetzt mal einen Bloodbag. Gehst du wirklich nach meiner? Jetzt eigentlich nicht vorgehabt. Ja, ich kann da nicht runter. Das sind nämlich dann gleich ein paar Minuten, meine ich. Aber ich will halt auch nicht wegen Combat Logging angezeigt werden. Harry, ich rette dich. Jetzt gehen wir mit so einem Nissan einer. Ja, das Problem is, wenn die da drüben aussteigen und herrennen, dann sehen sie mich halt voll. Ja, das ist einfach so Selbstmordding da oben. Ja, ich werd mich da jetzt umbringen. Mach ihm ein Friedensangebot. Nein, mach ihm. Gib nicht auf, Harry. Nein, ich renn da jetzt balls to the wall viere zu der Treppen. Okay, 10 Euro dagegen. Das ist hier. Shit, da oben is einer. Da oben is der Sniper. Der grad genau auf mich runterschaut. Is ein anderer, oder? Ja. Ja, weil ich glaub, der hat mich dann noch erschossen, weil der vom Wald, der kann's nicht gewesen sein, weil der keine Sicht auf mich gehabt hat. Fuck, jetzt kann ich mich um den auch noch kümmern, Alter. Ja, ja, das war der andere, der mich nämlich erschossen hat, der Sniper. So. Schon wieder ein Zombie. Ja, der ist tot. Hey, nice. Wenn man sich hinlegt, mit der geht's relativ gut. Sau cool. Weißwurstbrennerei gekillt. Lapp. Geil. Was willst du mehr? Ich hab voll Glück gehabt, dass ich genau so gelegen bin, dass mich der nicht sehen kann. Hinter so einem Stümpf auf dem Feuerwehrhausdach. Ja, komm mal, komm Komarovo is echt a Scheißplatz. Okay. Ich geh jetzt balls to the walls zu de annern Treppen. Ja, mach das. Balls to the wall. Treppen, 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 Treppen. Au! Und tot. With DMR, alles klar. Okay. Alles klar. Wir haben echt so lang gewartet jetzt. Damn it. Scheiße.